Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alladzi ja'ala baital harama masabatan linnasi wa hudan lil alamin. Fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul sadaqallah. Fattabi'u millata Ibrahima hanifa wa ma kana minal musyrikin. Sadaqallahul azim. Jamaah salat maghrib rahimani rahimakumullah, yang kesemuanya saya hormati. Jamaah majlis ta'lim rahimani rahimakumullah. Kita patut bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala karena pada malam hari ini kita masih memiliki keinginan, kemauan, serta iman yang teguh, yang akhirnya kita masih mampu meninggalkan dari semua aktivitas dunia kita untuk datang di masjid ini melaksanakan salat maghrib secara berjamaah. Lebih-lebih lagi karena kita masih memiliki kepekaan, akhirnya ia masih mampu bertahan untuk saling ingat memperingati di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. De'gaga laing sangadinna melo'i ipikessingi akidata, tentuatta, toddo'ta ri laleng agamata, akhirnya kita mampu melaksanakan dari berbagai macam syiar dan syariat agama sesuai dengan tuntunannya. Masih mampu memperingatkan kebenaran dan melarang yang namanya kebatilan. Jamaah salat maghrib rahimani rahimakumullah, yang kesemuanya saya hormati. Adanna toriolota romai. Tapi patut kita syukuri karena ia memiliki nilai pesan yang sangat betul-betul memberikan kesegaran iman kepada kita. Adanna toriolota, engka tu matu nengka seddi wettu marajangengngi solo'na uwaiye na teppo'e. Akhirnya mudah runtuh. Sekarang sudah terbukti dan sudah terjadi. Narekko tania usaha kita untuk memperbaiki bendungannya, aga iyaro bendungannya adalah iman, teppe tongeng-tongeng lao ri Puang Allah Ta'ala. Itulah sebabnya Allah berpesan kita semua, "Ya ayyuhalladzina amanu." Panggilan Allah ini diawali dengan "Ya ayyuhalladzina amanu." Uppanna-uppanna naengka sewwa-sewwa melo nappalaturo Puang Allah Ta'ala lao ri atanna, diawali dengan kata amanu, engka tu anu makadde ri watakkaleta melo napaletturengngi Puang Allah Ta'ala, termasuk apa yang saya bacakan ini. Ya ayyuhalladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim. Ade'ga pada melo ujelloreng seddi laleng, seddi dangkangeng, seddi jama-jamang, narekko engkako pugau'i salama'i linomu nennia ahera'mu. Tentu dengan otak yang sadar, akal yang sehat, degaga tenna melo salama linona ahera'na. Apa petunjuknya? Tu'minuna billah, engkako parakaiwi teppo'na, teppe'ta lao ri Puang Allah Ta'ala nennia lao ri surona. Dzalikum khairul lakum, iyanarekko ero masero deceng mupunnai, in kuntum ta'lamun, narekko engkaki pada misseng. Nah, alhamdulillah, pada malam hari ini kita masih disibukkan dengan yang namanya hari-hari tasyrik, suatu peristiwa yang sangat penting. Karena Allah mengabadikan di dalam Al-Quran. Allah mengabadikan di dalam salat peristiwa yang terjadi pada Nabi Ibrahim alaihissalam. Kita tidak akan bisa mengucapkan salam kalau peristiwa dan nama dan perjuangan Nabi Ibrahim kita tidak sebut-sebutkan di dalam salat, sarekkuammengngi namalomoi yengngerang. Kene passabareng, napoada Puang Allah Ta'ala ilalenna Al-Qurangnge, "Qul sadaqallah." E Muhammad, pauangngi tongeng-tongeng lokka ri umma'mu, taro lale napakessingi keyakinanna, taro napakessingi toddo'na, "Fattabi'u millata Ibrahima," nainappa nakkacueri milla salompena ajaran daripada Nabi Ibrahim. "Wa ma kana minal musyrikin." Tapi engngerangngi, aja lalo kena engka padduai Puang Allah Ta'ala. Nah, inilah yang terjadi pada kita ini. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 13 tahun berada di Makkah. Tidak ada perintah salat, tidak ada perintah puasa, tidak ada perintah haji. Apa? 13 tahun hanya memperbaiki akidah. Karena itulah jantungnya daripada segala ibadah yang kita laksanakan. Dan semuanya diakhiri, "Wa ma kana minal musyrikin." Wettunna bunga melo nabangun Ka'bah e, Nabi Ibrahim alaihissalam, pesannya Allah, "Ingat, jangan kamu persekutukan kami." Kenapa? Di Makkah terjadi yang namanya perbuatan-perbuatan syirik. Nabi Ibrahim diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pede matanrei ajue, pede maraja angingnge kennai. Kene nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Ahasiban nasu ayyutraku ayyakulu amanna wa hum la yuftanun." Amukirega narekko makkedai iya makessingngi teppe'ku, na de' naujiki Puang Allah Ta'ala. Semakin teguh iman, semakin banyak ujiannya. Apa ujiannya? Nabi Ibrahim alaihissalam, salah seorang orang tua renta yang sudah tidak mampu berbuat apa-apa demi untuk kepentingan dunianya, datang menghadap kepada Nabi Ibrahim. Apa ia sampaikan? Meminta sesuatu dari Nabi Ibrahim agar kiranya ia bisa diberikan dari sebahagian harta benda Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim tidak pernah berpikir sesuatu karena cinta kepada hartanya lebih cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirnya dia menyerahkan aga nillau iyaro tomatoa. Setelah ia menyerahkan, orang tua mengatakan, "Arsalani Rabbi ilaik." Saya ini Ibrahim diutus oleh Allah untuk datang kepadamu, untuk betul-betul menerima ujian yang sangat dahsyat. Tapi saya adalah malaikatnya Allah karena tugas, tapi saya tidak pernah membutuhkan yang namanya harta benda. Ambillah kembali. Maka Nabi Ibrahim, saya diciptakan oleh Allah, tidak mau berbuat seperti itu, melo lepe meccu puteku paimeng. Ya kupure waberang agae, saya tidak akan mau terima lagi. Ambil. Nabi, malaikat mengatakan, "Apa gunanya saya ambil? Dia mappangewangi pada cammale waramparangnge." Persis pada-pada idi, mappangewangi pada lotosiki male waramparangnge. Akhirnya apa keputusan? Hai Ibrahim, hai malaikat, kerjasamalah. Uang yang kamu ambil ini, bagaimana agar kiranya orang-orang Makkah memiliki hadapan kepada Allah, naweddingngi nasompa Puang Allah Ta'ala, bangunlah Baitullah. Itulah awal. Iyana nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa idh bawwa'na li Ibrahima makanal bait alla tusyrik bi syai'." Ri wettu ipawarekenna tempatnya, kedudukannya, Ka'bah untuk dibangun, aga napau Puang Allah Ta'ala, bangun. Tapi ingat Ibrahim, "Alla tusyrik bi syai'," aja lalo mupadduaka sikalice. Karena itu akan meruntuhkan semua amal yang kamu laksanakan. Nah, hadirin yang kami hormati, di situlah awal kegiatan Nabi Ibrahim membangun Ka'bah. Dan inilah pesan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarekkuammengngi idi tau polewe siaraiwi Baitullah, betul-betul bertambah yang namanya kemuliaan, tapi bertambah yang namanya kewajiban. Makanya Puang Allah Ta'ala ilalenna akorangnge, "Faman farada fihinna hajj, fala rafasa, wala fusuka, wala jidala fil hajj." Dena naweddingngi narekko pura disempurnakan riaseng ibadah, tidak boleh lagi kita berbuat dan berkata yang kotor. Beda ganjarannya kepada orang yang sudah haji dengan orang yang tidak haji, sama-sama jenis daripada dosa yang ia laksanakan, tapi lebih keras imbalannya, siksaannya kepada orang yang sudah melaksanakan ibadah haji itu sendiri. Ini passabareng, yasengngi temarejjing apa polengenna riasengngi ammekkang, lebbi pi rejjinna parakaingenna riasengnge haji. Iyana passabareng, napparengngerangi Puang Allah Ta'ala lao ri atanna. Dan itulah yang terjadi pada diri kita. Mutu qabla an tamutu. Agguruiwi matewe riolo temmatemu mannennungeng. Apa iya perintah di dalam ibadah haji? Yang pitu passabareng pelaksanaan ibadah haji, de lebba gaga lainna urusanna to matewe. To matewe, narekko melo yurusu alemmekenna, icemmei lebbi riolo. Icemmei ku paddimonrinna. Iya idi pahajie, narekko melo ipammulai hajita, idi cemme aleta. Mandi sunnat ihram. Pakkatta cemme sunnat ihram karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. To matewe narekko pura icemme, iwalung. Idi pahajie, narekko tapura cemme sunnah ihram, idi doko aleta pakaian ihram. Bayangkan, kita sudah meninggalkan dunia dan akan berhadapan dengan Allah karena kita telah mengafani diri kita dengan pakaian ihram. To matewe narekko pura idoko kaki sesuai dengan ketentuan dan syiar agama, idi pahajie isempajangiwi. Idi pahajie, idi tettongi sempajang dua rakang. Sunnatal ihram. To matewe narekko pura isempajangi, diusung dan dibawa ke alamul barzah, ke kuburan, idi pahajie diantar ke Padang Arafah untuk bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'rifillaha fir rakha. Appejeppuangngi alemu ri Puang Allah Ta'ala ri wettu natujummu rio, ya'rifuka fis syiddah. Insya Allah, alena to Puang Allah Ta'ala jeppuiko matu narekko nakennako peri. Kita bayangkan di Padang Mahsyar. Keberadaan kita di Padang Arafah. Tapi tawai di keadaata betul-betul seakan-akan pede mompo wita linona narekko engka di kuro. Iyaro anre gurutta riolo senantiasa mengangkat kedua tangannya berdoa kepada Allah. Angkatlah kedua tanganmu untuk mendapatkan ridhanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi wita idi anak monrie, nakkatos limanna, maselfie. Ya, kita bisa lihat. Maka apa yang terjadi? Tidak akan mendapatkan optimal sebagaimana apa yang kita harapkan. Nah, hadirin yang kami hormati, iyana passabareng, ya, narekko to pura na melo yantara, kita menyerahkan diri dan harta benda kita. Dengan doa iftitah. Doa iftitahnya salat, "Inna salati," majeppunna sempajakku, "wa nusuki," ibadahku, "wa mahyaya," atuwokku, "wa mamati," amatekku, "lillahi rabbil alamin." Napunnai manengngi Puang Allah Ta'ala, puanna sininna alangnge. Tapi doa iftitahnya haji adalah talbiyah, penyerahan diri kepada Allah. Narekko tapurana ingin memasuki pintu tanah haram. Pak, iyatu tanah haram, Pak, datunnai tanae. Pak, sininna sewa-sewa engka maneng datunna. Tania bawang Datu Sidenreng. Iya, iya wita datue ku Soppeng, Ya kuyundangi loka bottingnge, tidak sama penghargaannya kepada orang yang biasa. Karena ia memiliki kedudukan yang lebih daripada orang yang biasa. Yebbureng sarapo. Tudangeng. Untuk siapa? Datunna, datue. Ya kutudangi datue, punnana gau mappakalebbi, male baki, natarewi lipa sabbe, karena itu yang merupakan penghormatan. Yase'na lipa sabbe, natare ulaweng, karena itu adalah tanda kebesaran. Natiwi loka ku datu diserahkan. Nalatoha deceng datu ini semua alena. De nale ero ulawengnge. Paccanna nale ulawengnge sibawa lipa sabbe napasolo 50 sebbu aga kajajiang. Bangkeru itu mappabbotting. Itu penghormatan. Makkutoni ini ye. Datunna tanae tanah haram. Datunna masigie, masigie tanah haram. Kicengnge massempajang ku masigie tanah haram. Wekke 100 ki sebbu massempajang ku Masjid Raya Rappang, malebbikengngi kicengnge massempajang ku masigie tanah haram. Manfaatkanlah waktu. Namega seji seletta menre tanah Mekah seakan-akan sama perbuatannya ekumanye. Padahal seharusnya narekko kuku riase sangat beda pahalanya kalau kita menghadap ke Ka'bah dan melihat langsung Ka'bah di sana. Tapi kadangkala wita kuloni no lepas yolo mabbalanca. Pangke iblis. Hei, hei, cappu ammaka. Lepa memeng no mayolo. Makkeda topa nakamo tauwe, lepasi mabbalanca. Naicca maneng balancana, lo ittama masigi'e, dicegat sama laskar. Tidak boleh bawa barang belanja masuk. Terpaksa kumeni salibeng massempajang, duang rupa tugasna. Massempajangi, makkanro cere to. Akhirnya, ia tidak fokus kepada ibadahnya. Ia bisa tidak manfaatkan. Beda, Pak. Kalau memandang dengan Ka'bah, dengan doa kita, "Eh, Puang, tennapodo tapattugengkengi alebbirengnge iyae Baitullah, tawerengngi alebbireng to mattangnga-tangngae ri Baitullah." Itu doa yang harus senantiasa kita patrikan. Datunna bulu e, bulu Arafah. Sebanyak kali pun kamu berkunjung ke dua tanah haram, kalau tidak wukuf di Arafah, ia tidak haji. Al-Hajju Arafah. Yang menentukan hajinya sempurna apabila ia berwukuf di padang Arafah. Datunna rupa tauwe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidul Anbiya'i wal Mursalin, pangulunna iya maneng sininna nabie nennia iya maneng sininna suroe. Datunna malaika Jibril, datunna jingnge Ifrit, datunna batue Hajratul Aswad, datunna uwaiye Ma'u Samsam. Semua memiliki kelebihan. Uwai Samsamnge, Pak, akan berubah jenisnya, berubah fungsinya, ditentukan dari niat. Agi-agi muniakeng iyatu anu nawerekko Puang Allah Ta'ala, karena itu adalah mukjizat, Allah pasti akan memberikan. Itulah perlunya kita berdoa kepada Allah. Degaga wedding pappinre anu purena pattentu Puang Allah Ta'ala, kecuali adalah doa. Umur yang sudah ditentukan oleh Allah. "Wa nuqirru fil arhami ma nasya'u ila ajalin musamma." Ri wettunna napasseddi tubutta nennia nyawata ilalenna paremmananna indo'ta, napattentu toni ajjalengnge. Setelah ia ditentukan, summa nukhrijukum tifla, napassuni ri gaungkata mancaji anak lolo. Wa minkum mayyutawaffa. Apa yang ditentukan oleh Allah, Allah bisa merubah. Weddingngi napamaju, weddingngi napasoro. Tapi yakku idi melo pamajui, tidak ada kemungkinan. Yamhullahu ma yasha wa yusbitu. Naloloi Puang Allah Ta'ala anu pura napattentue dan bisa ia akan merubah. Yang pasabareng engka mopa kesempatan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagaimana apa yang kita harapkan itu sendiri. Dan modelnya haji bukan hanya satu, sesuai narita talbiyahnya awalnya. Setelah ingin memasuki pintu tanah haram, kita berdoa, "Eh Puang, tapasicoco'i hawana tanah haram sibawa hawana tubukku." Kita minta kemudahan, kemudahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, Orang banyak ragu, luar biasa. Panasnya di Makkatal Mukarramah mencapai di 50 derajat. Weddingi pada narekko rede. Tapi sepanas apapun, narekko sicocok itu tubutta, kita akan merasakan keringanan. Perlunya yang namanya doa. Hadapkanlah diri. Sebagaimana pelaksanaan pakaian ihram tadi. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Labbaik Allahumma labbaik. Eh Puang, engka nasalai bola tudangekko Puang. La syarika lak, pamole pangolita de siseng gau paddoangekki Puang. Innal hamda, iya manenna sininna pappojie, nennia iya manenna sininna anu upojie Puang. Upoji baineku, upoji lakkekku, upoji jama-jamakku, upoji waramparakku, tapi lebbipi upojitta Puang. Laka, upalisu manengngi lokka ridi. Wal mulk, ilalenna maneng akuasatta, isalaini lino. Tapi apa yang terjadi? Iya. La tulhikum amwalukum. Aja napabbekkele aliko waramparammu. Tama'ni, nalani HP-na ambo'na. Kana manihe. Pi, de naga pada-pada nyamanna sedding. Magaga tu keluargai monri. Kembali ke dunianya. Kenapa? Karena pengaruh yang sangat luar biasa. Sarekkuammengngi tidak terjadi yang namanya ibadah sebagaimana yang diharapkan. Yang terpassabareng, Pak, modele'na tu hajie. Ya, engka tellung rupa. Termasuk kurappeng. Pertama, haji mabrur, ibrar, haji mapaccing. Mapaccing watakkale, mapaccing waramparang. Haji mabrur. Yang kedua, haji mardud, haji itolla. Dia ada yang ditolak. Essa pelaksanaannya, tapi itolai. Karena Allah mengatakan, "La labbaik," tania iya menrekeng, "wala sa'adaik," de tona gaga haji tawamu. Na'udzubillahi min dzalik. Tegani ero tau engkae menre tette'i napaddua Puang Allah Ta'ala. Mega ladde seji selletta, maladde nakketoreng ada attoriolonna na iya Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, saya mendapatkan tahun ini undangan memberikan manasikul hajj sebanyak 27 kali. Pura tonga-toni 2 tahun lumpuh. Tidak pernah ada kegiatan-kegiatan keagamaan yang seperti itu. Nasaba magai megatoro siji selletta, ya, iya mitopa macoco nolli narekko haji. Ya, apa ko cara mabiasa, pede malolo, ya, awatangenna. Ya, apa haji, ya toto matanre-tanre umuru'na termasuk ni ya. Pa 73 taung umuru'ku metta mettona seddi maccarama. Iya, biasana ro poso kasi, tapi loni agang, basana Pak Yusman. Tega si Pak Ustaz tu makawe-kawe ki ga. Ka alhamdulillah, baru saya tiba dari Soppeng, ada acara nanti saya di Lancirang. Kalau kemarin malam di Atapange, tapi harus kembali ke Soppeng karena ada acara tadi di sana. Wedding lisu ri Masjid Raya, ka, insya Allah. Wedding tu, saya tidak pernah menolak. Insya Allah saya akan bagi waktu. Alhamdulillah. Nah, hadirin yang kami hormati, kaitan itulah engka mollika mabbere. Ya, artinya tidak diundang. Poleka massempajang subuh, kemudian ceramah. Lesuka ku bolae, engka memenni tudang ku terasse. Matteru tettongngeoka majjama, nabau limakku. Terri, tapassalamaka linoku aherakku, Puang. Kahe. Degaga tu kekuatakki apassalama linomu aherakmu. Aga ta tuju kennaka paccoba, Puang. Ka inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Paccoba aga kennaki, makkeda ata-atta Pung, loni kasi menre tana Mekah. Ka tania paccoba ya tu. Pappedalle. Iye. Makkeda de paccoba, Puang. Ka mage niakku melo menre ku tana mapaccingnge, nasaba niak madecenna lo papole sempajanna, loni mappake selleng, nake upenre meni tana Mekah. Wakkata-katai kasi, pakengke anu temmakkulle upakengka. Gangkanna loni menre tana Mekah, tapi iyana wakkadahe, Tapassalama'ka linoku akhiratku nasaba sisala ladde'ni mabiasaero napagguruangnga tomatoa riolo. Ka magi benemu? Makkeda sanro narenreng Puang. Sanro. Pa ero matoakku passanro. Tapi de tolle mewai. Je kanae, ka maga memengngi. Makkeda ka essona asenenna melo joppa. Tapi iyaro essona asene, de nawedding nanoreng tanae. Nasaba essona norong ujuna ambo'na. Ye ku nasalai bolae uju najoppang. Maka masolang tongi tu benemu, pekugani ko ambo'na mate essona Aseneng. Indo'na mate essona Salasa. Matoanna mate essona Araba. Ana'na mate essona Kammisi, tega nanoreng tana. Iyanaro akkeda Pak Ustaz. Uppanna nasalai bola tudangekko Pak Kiai, essona Aha, tatulungnga. Tantarakka menre pengadilan agama. Lebih baik upassalama'i lino akhiratku daripada linoku. Tidak segampang seperti itu. Makanya upaminasi gurutta, ya kuwedding kasi lokaki cinampe joppa-joppa boleh ya unie. Pak engka mopi sanrero. Ya. Padahal lokaro joppa Pak. Pada-pada ya, kata acara pura Isa. Ya. Akhirnya, enre'na pale, makkeda joppani gurutta, Pak, massapeda ka. Tabayangkanni. Motoro de nalle melliwi, napenre tana Mekka benena, massapeda mopi. Karena kerjanya di pabrik batu. Orang Enrekang. Iya, matedde-tedde. Sisenna menre'na ku otoe, nalasi sapedana, natarusi napalesu ku olona otoku, kai. Magi loke capa-capa ka. Addampenga Puang, ya kulettu ka matu, aja mato pole makkeda ya pole mappisseng. Oh iya, paham tu. Akhirnya saya setir mobil sehingga dia tanya, "Bolana, Pak?" "Tidak ada." Tappere dotta. Tana mopa kasi, renrinna renring awo. Tabba. Tamaka. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Pak Ustaz, tamaki mai. Olireng ambo'mu ka, tania ambo anak buah kata iko buah kata. Kai silalona ka, ilaleng atiku kamu pikir monri." Akhirnya duduk, saya tanya, narapi pada menre, "Alhamdulillah, Pak Ustaz. Kepapa dalle'na Puang Allah Ta'ala, narapi wettukku menre manre, menre. Ka haji aga metto lo muala, pakkeda metona haji heba e." Kaga si asa haji heba, keda haji perade. Iga ketua kelompokmu, makkeda iya he. Dena meta engka lakkainna tama. He, engka alena gurutta he, loka meka najama. Denda pakapa nasale, nangka gurutta, ilaleng atiku, silalota tu massarang. Naolli maneng sempulolona. Pak pura baca-baca. Atau mana kemahi? Iyana gurutta yakkatta lagu upa ku kawattunna he. Na dena yakkatta-katta tapangka he, maka ilaleng atiku iko tu molli ka. Iya. Sudah. Akhirnya saya ceramah, alhamdulillah, menangis. Ia memiliki penyesalan. Addampenga Puang. Adirenna gaga pahakku go agamae, napakku kedoku. Ini peranannya majelis taklim. Tapi apa yang terjadi di kalangan kita, utamanya di Kabupaten Sidrap, Pak, luar biasa. Kadangkala yolli i paccerana mabbere manasik haji, to melo menre tana Mekka, tania ceramah nengkalinga, tamunna napedecengi. Anreko, anreko, anreko. Ini yang terjadi, Pak. Ya, lebih lagi sangat, sangat tidak diharapkan. Kalau memang orang mengerti, iyaro idi tau menre e narekko maccerama tauwe, diharamkan untuk kita berbicara. Karena, "Fa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu." Dari kibacanya Qurangnge, arengkalingako, ammekkoko, rahimakumullah. Namaseko Puang Allah Ta'ala, tapi aga, lokka tosi maccurita, uppamu joppa, yakku mapaku aku, ya, mamekkona. Ka iko na pole maccarama. Japi tu ya passabareng, Pak. Narekko melo na mabbere ceramah, saya undang yang punya hajat. Duduk di samping saya. Jangan diganggu. Tapi kadangkala itare, menre mupi makkunraie. Menre mupi memang zaman apa made. Ini yang lebih bahaya. Ancamannya, idi, Bu. Narekko macceramai tauwe, tengnappa yabbokori iyaro ceramae, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dankan." Nigi-nigi mabbokoriwi ada-ada assiparengngerangekku, punnaiwi atuwo to macipi, maega waramparanna, tapi de nengka nagenna pappeneddinna. maega waramparanna, tapi masussa peneddinna. Yang lebih sangat berbahaya ancamannya Allah. Wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Iya to mappakkure kedona, ipatokkongi matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala ri gau engkana buta. Engka anre gurutta biasai terjemahkangi pusa. Ya, sebagaimana apa yang kita lihat, orang-orang tua di Makkah banyak yang sesat. Ya, naseng alena ku jenne ponto. Sapai oje. Itu sesat. Ya. Wa nahsyuruhu yaumal qiyamah. Dia komplain Allah. Lima hasyartani, ya Allah. Eh, Puakku, manengka ka mupatokko ri engkaku buta. Wa qad kuntu basira. Wettukku tuoku rappa macakka pakkitakku. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Kadzalika atatka ayatuna," makkunitu ipapolengakko akorang. Tapi kamu tidak pernah memperhatikan. Ipolengakko nabi, tapi kamu tidak pernah mau mendengarkan. Wa lidzalikal yauma tunsa, makkokkoe wallupai toni pakkitako. Ini perlu kita betul-betul aja to melo pammenre tana Mekka, nainappaki mappadeppu-deppungeng, tidak akan mau memanfaatkan. Pak, tujuanna tu, Pak. Pak, menengnge iyamiro to melo menre Mekka, Pak Guru, de'na parelluki naolli-olli. Tapi memang itu perintahnya Allah. Tidak ada, tidak sama dengan perintahnya salat. Perintahna haji alena metto Puang Allah Ta'ala, "Wa adzin fin nasi bil hajj." Engka laloko pada mappallebbangengngi passalenna riaseng haji, jadi patut diundang-undang keluarga, nasaba melo mete ipapahangi, sarekkuammengngi na engka to niatna melo papole riaseng ibadah haji. "Wa adzin fin nasi bil hajj ya'tuka rijalan." Insya Allah, narekko napahangngi atu alebbirenna riaseng hajingeng, kewajibannya, napoleiki ri gau engkana mallaleng. Orang yang dekat-dekat berjalan kaki. Engka seddi anak, Pak, begitu inginnya memenuhi hajat orang tua ibunya yang sudah tua renta. De napaja manna tinro toi, de napaja. Wi kasi'na, uppanna topa engka pappedalle'na Puang Allah Ta'ala, menre ri tana mapaccingnge. Anak tersentuh hatinya. Karena anak tidak punya biaya, terpaksa naepa. Nah, digondeng orang tuanya dengan dipangku. Mallaleng pole Madinah, lalokka ri Madinah. Jalan kaki. Begitu usahanya. Sampai ia bertawaf. Pura bertawaf, dia laksanakan semua rukun-rukun haji. Kemudian berjalan kaki lagi kembali. Peristiwa ini disampaikan kepada Nabi. "Ya Rasulullah, engka anak mappaku kedona." Langsung mengatakan, "Depa nasinggumpu reso-reso siwenninna indo'na dibanding dengan menaikkan ibadah haji." Ya, Pak, ya, perlu wita. Pak, engka kasi tomatoa 13 anakna. Alena maneng tungke anakna parakena passikola 13. Tapi engka anak pitu, seddi indo de nalle murusu'i. Dia serahkan. Alena haji, manettunna haji, anakna haji, tidak pernah terpanggil hati nuraninya. Pekui carana lo dia seddi-seddi penre indokta. Kamu tidak seperti ini seandainya bukan jerih payah orang tuamu. Oleh sebab itu, ridallah ridal walidain. Riona Puang Allah Ta'ala taggattungi pole ku riona to pajajiangnge. Wa syuktullah. Na iya baccinna Puang Allah Ta'ala taggattungi pole ku baccinna to dua to pajajiatta. Akhirnya apa yang terjadi? Alhamdulillah, iyaro onna nalorengi wokireng. Tatudenga Pak Ustaz, tokireng onnaro agi baca-baca wallupai manenni. Iyanatu atanna Pak Ketua Maconna magguru. Iya. At-ta'allumu fis sagri kan-naqsi alal hajar. Na iya maggurue ri wettutta beccu, pada narekko baroki ki ku batue. Wa at-ta'allumu fil kibari kan-naqsi alal ma. Na iya narekko macoapi napala magguru, pada ku maggarisi ku yase'na uwaie. Wettallewu, wettallewu. Nasaba magai meganni takkalupae. Kita manfaatkan. Pekku carana senantiasa kita mau melaksanakan pengajian yang seperti ini. Pak, de napada riolo, Pak. Iya anre gurutta riolo, betul-betul kalau ia memberikan nasihat, yang disentuh adalah hati. Sekarang sudah beda. Dari mulut ke telinga. Iya, cara memang kokoe. Ayo sulit. Karena telinga tama kanan keluar kiri. Ya apa anre gurutta riolo, betul-betul memberikan pengajian dan bimbingan kepada muridnya, betul-betul hati nuranina yang sentuh adalah hatinya. Nah, iyanaro hadirin yang kami hormati, dia sadar, naollika tama kamarae. Ollini gurutta tama kamarae. Iyaro pura nasari sanroe. Iya, pakeanna nalolo maneng. Nalolo. De tona gawa di mette. Paya naolli tama. Kaka tama namai. Kaminang malebbi e sarikekko waramparammu lakkaimmu. Ya tosi ammissengi. Teppa mette lakkainna. Mana kewete je issenna ma. Tolaingmu suro sarikekko sulara'mu, na iya mitu biasa ludungekko he. Mabbonga-bonga ni natongeng-tongeng ati. Manakka je wita, namo akkuangi teppa pinra ladde metto hawita kemampuanna tauwe, narekko melo issalai bola tudangenna. Akhirnya alhamdulillah kehidupannya sekarang luar biasa, suaminya juga sudah menunaikan ibadah haji, pappedalle'na Puang Allah Ta'ala sudah merubah karena mancaji ponggawan. Ya, inilah perlunya nasihat demi nasihat. Yang ketiga, mageddup. Jadi engka to tu Haji Bacci. Iya, tegainaro, wettunna de nenre tana Mekka, jama-jamanna melli nomoro. Iya. Marumus. Iya. Engka-engka nakatulu-tulu, nalellungi bawi. Terpaksa makkeda, "Oh, sio bawi lo menre ya." Nalli tongeng sio bawi, alhamdulillah, pakennai miliar. Iya, katu pura koro Haji Miliar. Lebih 1 miliar. Nakenna. Menre maneng mallebine marana. Mammanettu, mareppo menre maneng. Uang datang secara tiba-tiba 1 miliar. Pura mendaftar karena tidak antri, rajin loka mabberjama. Pare toni bawonna benena. Mega tu, Pak, mappakoro. Menre tana Mekka, de nengka nakenna-kennai ujian. Kaidi he. De tona maladdeki loka mabberjama. De tona maladdeki mappakku he. De toma gaga wita lasa-lasa kennaki. Yapo benena Pak Imam kare tu boro timunna. Iya. Padahal orang yang tidak mendapatkan ujian, makanya itu Puang Allah Ta'ala, apa je bawang ni, aja mu bati-bati di. Di todemi ti bati-bati narekko tidak memberikan. Hasiban nasu ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Pede maladde'i, pede maladdeki nauji Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, pole tana Mekka, paja tongeng melli nomoro, tapi mancaji bandara ni. Wah, iya nih maksud mencengi. Dan itu yang terjadi, Pak, kita lihat sampai sekarang. Di mamuare hadirin yang kami hormati, kaitan yang seperti ini, mamuare kita bisa hayaki, tapakessing toddo'ta, Pak, papole riasengnge pakkasiang ibadah haji, sarekkuammengngi nawedding semakin kita rasakan nikmatnya berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mohon maaf karena kami tidak sempat untuk mengikuti salat berjamaah karena akan melanjutkan acara malam ketiga takziah di Lancirang. Iya. Kita doa bersama. Kalau doa nggak, Pak, kasih doa kita semua mampu akan memberikan keselamatan. Pak, iya mia ke Pak. Ya, kuma pakai saya itu betul-betul menantikan harapannya, doanya orang yang mengundang saya, mamuare kasih Pak Ustaz, newere keselamatkan, apalagi saya berjalan seperti ini sampai tengah malam. Wenni riolo ku ke Atapange sendirian juga bawa mobil. Ya, degaga wewa bicara-bicara, tapi harapannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mamuare karena apa yang kita misikan sekarang demi untuk syiar dan syariat agama. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Minallahil musta'an wa ilaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.